Nā, kua pōhiritia te kōkara o Te Ōpango rā, arā, o Nehe Milner-Skudder, ki tōna tūranga hou hei tumuaki o te Kāreti o Ngata. Kua roa a Henrietta Milner-Skudder e mahi ana i te rāngai mātauranga, ā, e whirinaki ana te kura me te hapori o Ruatorea ki a ia, hei taumata okiokinga mō rātou e puta ai te ihu o te kura i ōna raru o ngā tau nei. Anei rā a Peata Melbourne. He pōhiri nui mō te tūranga nui. He tino rangi, he mīharo katoa au ki te āhua o te rangi nei. He kura auraki te Kāreti o Ngata, heoi he whakapapa Māori tōna tauira katoa, he 130 te rahi. Nō Ngāti Porou hoki te nuinga. Ko te tūmanako, rata ana ia ki a mātou, ā mātou ki a ia. I kuraina hoki te Minita Take Mātauranga a Hēkia Parata ki tēnei kāreti. Nāna hoki i whakaae ki tētahi pūtea motuhake hei kimi tumuaki hou, whai muri i te tukunga o te tumuaki o mua me te tumuaki tuarua. He nui hoki te wero kei mua i te aroaro o Milne-Skudder, E ai ki te rīpoata a te Tari Arotake Mātauranga i puta i te marama o Pipiri, he maiorooro ngā mahi ako. I kitea hoki he aurere rawa te āhua o nā tāngata katoa, tae atu ki te hapori. He wero, me kī he wero. Ehara i te kī he taumaha, kāre au te pirangi te kupu taumaha, engari he wero, he tino wero tēnei. Engari he wero pai. Ko te pātai nui kai te rere i waenga i tēnei hapori o Ngāti Porou, mēnā rānei kai te hoki mai tana tama a Nehe Milne-Skudder ki te tākaro whutupaoro mō te tīma o Ruatōrea. Me pātai atu taua pātai ki a Nehe. Mā Nehe e whakautu taua pātai. Kua whāngai a Milner i tētahi ōpango, heoi ināianei he kura kai te whakawhirinaki atu ki a ia mō tō rātou oranga tonutanga. Peata Melbourne Te Karere.